Dudadigu pamanawarana Morobi Yesu Kristu, rana ate langu takawangga bata duki piana ne channel YouTube YKB Panewe Suba ne Panewe Wewewa. Toma nda tatada mono eta we ne li'na Mola Marai, baya kata dengia Ngau Matua, kana yanda pande pokngeda, kata renga we li'na Mola Marai, kata tangga tadanda, mono kata puisi anda wata kako tilu tolekana. Maida kata sabaya. O Ala Morima ane'na sorga dana, Morima Morobi Yesu Kristu, pamalangi langu taka o Mori, na talu e manowaramu, pandududa kima, enga nyangge ba palolo dengama, kapu gede, lodo, bahkan uke bana gedengge. Morima Morobi Yesu Kristu, ne bina ne'e, gai kama tada mono, kama etana, li'i manowarana limaku. Ina ko Mori, yaki ma pande. Gai kama pandege, mono kama waingge, li'i manowara. Oro ngarana Ana Manimu Morobi Yesu Kristu, kata baya. Amin. Dudadigu pamanawarana Morobi Yesu Kristu, li'na Morida Morobi Yesu Kristu, pakananuda ne lodo, walina buku Renungan Wasiat, ne judulna Patuda we ne Papawili. Awalina Yohane, kaukua 13-na, mata ka-1-na, tukini mata ka-17-na, mono mata 31-na, tukini mata 35-na. Ne patadada ne lodo, walina Yohane, kaukua 13-na, mata ka-4-na, tukini mata ka-5-na. Nya kana kede na Morobi Yesu, na uke we kalambena, mono na bogorage ne we'e bokor dana, kana pario dandi wa'ida ana papandungana, mono kana opi dandi wa'ida bana waingge ne kamba. Dudadigu pamanawarana Morobi Yesu Kristu, na luana ata pande a elle mboto. Lango kawa'i domoi ata pande a waingge ne mboto pana pawilingge. Ngarandukana we padeika-deika dengawa. Ne Indonesia tiluna we ne pakalana patudawana ata pande. Pamalangi we, pawai domo kaipudi, ata a waingge ne mboto, pana panduawa ata mangeda. Na Morobi Yesu toko patudawa, dana kaloko waikina pateki kalua. Lango kana lua domo kaindi patekina a pakawodeka ate mono aya papangeda. Takarai pabeningana Morobi Yesu na kaloko waina papawilina. Mono na manowarana aina takana. Padeku kongge, ana papanungana ida a parionandi wa'ina tongguru. Takanewe na kabaleka we Morobi Yesu. Yesu nya wali a pario dandi wa'ida ana papanungana. Ne nyawe tudda radaka ate aina takana. Na bogoe beningana we, papeipatana we ne Moripa a manandana mono andua. Ida nya kipowe badouna mboto. Ida nya domo kipowe ne pakole aluana, taka ne pambei mono papawili aina taka penguna. Nya kana yangge pateki Morobi Yesu barada ana papanungana, kai pewilingge ne tudda paya bagumi. Ata karetena, peningo kaikina adouna mboto tora tapedu. Gai kana papaoundage, ne patudawa Maromba Yesu, wali panewe mono parawi. Pateki kana yawe pa ate. Ne mboto a wa'ina, inda nyaki we panggolo padadua, taka bau paatengge. Ngarakua patekina Morobi Yesu. Bau pawilingge ne andua manandana. Bau radaka ate ne nyawe manggolo pa ata karetena mono pateki ata karetena atora gene papawili andua. Nyawe li'ina Morida Morobi Yesu patada mono paetanda bada, na maringi malalana, ngarakuana ata arenge we li'ina Morida Morobi Yesu, mono araige tilu tolekana. Amin. Maiya kata tabaya. Tabaya. O Ala Mori ma ane'ena sorga dana, Mori ma Morobi Yesu Kristu, pamalangi langtaka o Mori, matada mono maeta bagowe li'i manawaramu, ateki mawe, ne papawili papatuda bawe. Ina ko Mori tulu nggata ma. Gadana tito kawe ne pateki dana. Ne parawi ma kanyako e papatuda mai ole ata ma. Pamalangi Mori li'i manawaramu katoa ma ata dana ma, yama puesi, gai kama raingge tilu toleka ma. Oro ngarana Ana Manimu Morobi Yesu Kristu tagu lisu tagu kau kama, pamatabaya. Amin. Tudadegu pamanawarana Morobi Yesu Kristu, tatada mono taeta bawe ne lodo li'ina Morobi Yesu Kristu, da bula kage like, subscribe, mono batalarangge ne channel YouTube YKB, barana ole dadinda. Ne batatalarangge ne channel YouTube, ole kai banawe batalarangge ne li'ina mola marai bara ole atanda. Pamaringi malalanda mola marai Morobi Yesu Kristu. Amin.